Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, күндү ыалдьыттар, Иван Алексеевич, табарыгытын олус диэн бүгүн бу биһиги биир дойдулаахпыт Мария Егоровна Алексеева, Терехова аатын үйэтитиигэ кэлбиккитигэр махтанан тураммыт нэһилиэк дьонун-сэргэтин аатыттан барыгытын эҕэрдэлиибит. Мария Егоровна бары бэккэ диэн модун дьону-сэргэтэ билэллэр. Манна биһиги бу дьаһалта уонна тымын бэйэм бу быһаарыныыны ылыныам иннинэ бу биһиэхэ миэхэ кини биир үөрэннээҕэ доҕоро Екатерина Ивановна Стручкова көрсөн бу тэрээһини уонна бу Мария Егоровна туһунан кини аатын үйэтитиигэ үлэни ыытыахха наада диэн өйдөбүлү биэрэн сразу быһаарыныы ылыммытым. Ол түмүгэр буолла бу бүгүн олус элбэх киһи, олус биһиги республикабыт киэн туттар дьоннорбут бары кэлэн олороҕут. Онон бу Мария Егоровна биһиги биир үрдүкү аһалтаҕа үлэлээбит модуппут олохтооҕо буолар. Биһиттэн модуттар үөһээ аһалтаҕа үлэлиирбит аҕыйах ахсааннаах гыннарбаппыт. Онон биир аамы улахан бу аһалтаҕа үлэлиир үлэлээбит бэйэбит киһибит Мария Егоровна буолар. Онон кини олоҕун-дьаһаҕын туһунан кини бэйэтин тус олоҕо хайдах хардылаан хайдах буолбутун туһунан бу биһиги бүгүн ахтан санаан ылыахпыт. Онон манна этим бу Тереховтар дьиэ кэргэттэр буолаллар. Кинилэр буоллаҕына бэйэтэ олус элбэх ахсааннаах дьоннор диэхэ тоҕо диэтэр тоҕус бииргэ төрөөбүттэр диэн ааттыыбыт. Тоҕо диэтэр бу кини аҕата Егор Петрович сэрии кыттыылааҕа, оттон ийэтэ буоллаҕына бу кини бу тоҕус сааһыгар дылы олорбута. Онтон биир биир киэн туттар бу Модут нэһилиэгэр дьоммут-сэргэбит буолаллар. Онтон бу биһиги нэһилиэкпит нэһилиэкпитигэр олус элбэх кылааттаах дьоннор буолаллар. Кинилэр бу дьиэ кэргэн туох баар социальнай-экономическай балаһыанньаҕа үлэҕэ-хамнаска барытыгар кыттыһан, бу модукку сайдыытыгар үлэлии-хамныы сылдьар дьоно буолаллар. Онон бу Мария Егоровна аатын биһиги модун дьон-сэргэтэ күүскэ ылыныахтаахпыт уонна инникитин олус элбэх үлэни ыытыахтаахпыт диэн санаалаахпыт. Онтон бу үлэни бары билэҕит аттыбар турар Мария Ивановна бары билистигит. Мария Ивановна буолаана биһиги нэһилиэкпитигэр музейбытын саҕаланыытта. Ол курдук биһиги музейбыт былырыын аты быйыл саас диэхэ бу саҥа дьыл кэнниттэн бу хас күһүҥҥэттэн саҕалааммыт үлэлээммит музей үлэтин саҕалаатыбыт. Ол курдук биһиги бу Модукку дьону-сэргэтэ инникитин киэҥ араҥаҕа ахтыллар уонна биллэр дьоннор буолунар диэн өйдөбүннэ. Музей үлэтин бары бэккэ диэн билэҕит. Манна биһиги историябытын, дьоммут-сэргэбитин модуттар уонна тастан сылдьар дьоннорбут бары көрөннөр бу модут баар диэн модут бу биир кырдьаҕас нэһилиэгэ диэн өйдөбүллээх буолуохтаахпыт. Бары билэҕит, ааспыт сылга биһиги модуппут 390 сылын туолбута. Модут аатыһу суола бүтүн Россияҕа, Россия архивыттан булалбыттара. Бары билэҕит туохха 395 сылын киэҥ далааһыннаахтык ылбыппыт. Ол оннук, ол оннук уже билигин биһиги былырыын үлэни ыыппыппыт. Онно олус элбэх киһи бу 390 сылга үлэни ыыппыта. Оннуктан Модукпут иһигэр бу кырдьаҕас нэһилиэгинэн Наммыт улууһугар аама кырдьаҕас нэһилиэгэ буолар. Уонна оттон бүтүн мин санаабар Саха сиригэр бастакы ааттаммыт сурукка бичиккэ киирбит нэһилиэк буолар. Оттон бу кэнниттэн бу 390 сыл Дьокуускай куорат биһиттэн эдэр эдэр аҕыйах ыйынан онон биһиги нэһилиэк ол хаҕана эмиэ тыһыынча кэриҥэ курдук дьоннор олорбуттар диэн бэлиэтииллэр. Онон бу бэйэтэ айылҕаттан уонна бэйэтэ маннык көстүбэт күүстээх нэһилиэк. Манна үс сүүстэн тахса сыллаах мастар бааллар улахан ки. Онон бу модут диэн тыл барыта тонтуох күүстээх санаа диэн өйдөбүл уонна улахан киэҥ улахан бөдөҥ кытаанах мас өйдөбүлүн эмиэ биэрэр. Онон биһиги бу киэн туттабыт бу Мария Егоровнабыт биһиги бу именно Модуттар төрүттээх уонна бу бэйэбит киһибит буоларын бу дойдубут күүһэ-уоҕа биэрэн олус улахан халта өттүтүгэр үлэлээтэ уонна онно дойдубут Саха сирин именно образованиетыгар коммунистическай СССР кэнниттэн бу саҥа Россия былааһа кэлиэҕиттэн онно бэйэтин бу бастакы хардыыларга сурукка-бичиккэ сокуон өттүтүгэр барытыгар кини кыттыылаах буолан кини онно бэйэтин личный вклада баар буолан бу биһиги сыаналыыбыт. Онон саамай үрдүкү ханыыр киһибит уонна кини аата биһиги сүрэхпитигэр куруук баар буолуоҕа уонна бу кини аатын биһиги өрө тутуохпут диэн санаабын этэбин. Махтал буолун эһиэхэ. Бүгүн бырастыгытын бүгүн ыалдьыттыы кэллэ улуус улуус дьаһалтыттан улуус баһылыгын олбиаччыта Петр Васильевич Абрамов туран.